Ay Sinop'a mı gidiyoruz? Aa, şimdi biz Sinop'a mı gidiyoruz? Gelinden çok yalnız kaynana ortalarda. Sinop'a mı gidiyoruz ayol diye. Ha ben sonra... Kız Sinop'a gidiyormuşuz. Öyle mi? Düşünebil- Evet. Evet. Oğlum öksürüğü bırak. Aşkından verem oldu çocuk. Aşkından verem oldu yavru. Boğazım Yine- kurudu valla. Boğazın gel benim Neden suyumdan kurudu iç. boğaz? Ben içmedim temiz. İç. İçebilir miyim? Al iç. Yine ikazda bulunmak istemiyorum da. Hayır hayır bunun etikliklerini geberiyor herif. Hayır, Ayol su da yarışma vermeyecek bitmedi. ama. Bitmesine az vardı. Biraz Yarış- daha sabır rica Yarışmacıya ediyorum. su vermek etik olarak doğru değil. Doğru değil. Bu Yarışmacıya hiçbir şey verilemez. hiçbir şey. Bunlar ölsün. Allah Ömrünüz koru ya. olsun Bülent Hanım. Canım benim. Ne dedin Sabreden derviş anlamadım? muradına ermiş. Beyazlar içinde olmuş. Buradaki Şimdi, derviş Bülent Ersoy mu oluyor? Yok sabreden derviş etti. muradına 1,5 ay sonra bitecek nasıl olsa. Veyahut 2 ay sonra. Kim? Etik Kim bitecek? olması. Program. Program 17'sinde El Fatiha. Ben de onu söylemek istiyorum. Evet. Yani demek Bir ay istediğim sabır etmek gerekiyor. Ben çok Süremizi sabırlıyımdır dolduralım. her zaman. Çok Sabırlı olun sabırlı. diyorsun. Ay, bize mi Allahu sabır Teala'nın 99 isminden biri Esma-ül Hüsna'dan bir tanesi sabırdır. Ben hep sabrederim ve sonunda Allah'ımın izniyle hep kazanırım. Oh. Allah'ın izniyle. Sabrı da iyi kontrol etmek lazımdır. Evet. Çünkü sabreden derviş muradına ermişler atalarımız. Doğru. Ama bir atamız da şöyle der. Sabreden derviş sabrından Gebermiş. O da olabilir Orhan. Bu tabii farklı yorumlar duruma göre değişebilir. Tabii ben eğer sabredip muradıma eremezsem senin o yalıyı nasıl basıyorum göreceksin günü. Allah herkesin Buradan muradına aşağı. muradına erdirsin. Amin. Amin Orhancığım. Aslan arkadaşım benim. Berhudar olun. Çok içten söylediniz Çok, Bülent bunu, Hanım. bunu çok içten söyledim belli oldu. Vallahi oldu. Allah. Çok o kadar içten söylediniz ki. Yani bu kadar da renk verilmez. Neyse benim bu kadar da renk veriyor. Hay beni geç Orhan bırak şimdi çocuğumuz evleniyor. Oğlum ne oldu? Anlatsanıza ya siz de Allah ağzınız büzülmüş sanki. Şimdi Nedir? alacağız. Bana Az anlat. sonra. Bildiğiniz bir şey mi var acaba? Orhan Bey daha biz de Annen bilmiyoruz. mi geldi yoksa? Bilahare öğreneceğiz. O Orhan gelir Bey mi bir ayol? yorumlarını Allah bir Ben korusun. dinleyelim. Müzeyyen. yorumu vereyim. Müzeyyen değil mi? Gelemiyor zaten. Bülent Hanım biraz... Neden gelemiyor? Bakın siz çok sabırlısınızdır biraz sabredin. Rahatsız. Az sonra gelecek. Sürpriz Beklenmeyecek. varmış ben de Rahatsız bekliyorum. mı? Beklememiz gerekiyor. Ya bir şeyler yapmayın var. ya öyle şey. Evet. Evet Orhan Ben Bey. yorumumu yapıyorum. Evet. Utku evlat her zamanki gibi yine çok iyiydin, çok güzeldin ve son derece duyguluydun ve çok iyi ifade ettin. Bu Allah gani gani rahmet eylesin üstadımızın Selahattin Altınbaş'ın Altınbaş. eserinin bu hüzzam eserini çok güzel icra Eski ettin yarışmacımız Savaş'ın da amcası. ayrıca. Evet. Ve kendisini de çok iyi tanırdım. Evet. Daha evvel bahsetmiştim. İlk daha doğrusu birçok yapıtlarını Sayın sevgili Muazzez Abacı hanımefendi ile beraber yapmıştık. O duydum ki unutmuşsun, gözlerimin rengini silemezsin gönlümden o gece ve bunu da yapmıştık. Yani onun için Daha önce söylemişti bunları. daha bir evvel daha söylemiştim. Bir daha söylemiş oldum. Böylece ve çok güzel icra ettin. Tebrik ederim. Çok Teşekkür hocam, teşekkürler Orhan Bey. Bülent Hanım. Çok mikrofon. güzel. Çok güzeldi diyorsunuz. Damat Siz pek bir an güzel. evvel... Ha, damat Bey Damat güzel çok diyorsunuz. güzel. Tabii damat iftihar oldu. ediyorum. Damadımla karşılıklı okuyacağım ayol. Oh. Herhalde. Düğünde okuyacağım. Düğünde. Evet. Allah'ın izni. Ne var? Sen de mi başladın baban gibi? Babam. Baba sabırlıdır. Baba işleri bozmak için yaratılmış. Hayır, her zaman birleştirmeye. Aa. Hangi Nasıl işinizi ayol? bozdu? Kaç kere bozdu? Ben de Bir kere de değil. Demek Molla. bilmeden neler olabiliyor. Ağır ol molla desinler. Az molla değilim diyordu Bülent Ersoy. Evet Armağan'cığım. Şimdi... Evet Armağan'cığım. Molla. Molla. Mollalar. Mollalar Tabii, çok evet, severiz. Çok. Evet. Kendilerini. Bundan böyle. Evet. Ben işte bunların hepsi iyi şarkı söylüyor. Ve hakikaten şunu söylemekten başka da bir şey olmuyor. İyi şarkı söylüyorsun 9. Çok güzel söyledin 10. Ama
kaç haftadır bu sahnede şarkı söylüyorsun? 16. Evet. Peki oldu 16. sen 16 haftadır sahneye çıkan bir insan gibi miydin bugün sahnede? Bilmiyorum, halkımıza sormak lazım herhalde. Bak bir dakika. Hayır hayır. Bu Sen türbün halka falan meselesi sorma bu. Bu türbün meselesi fena bir mesele. Niye halkımıza soruyoruz? Ben sana soruyorum. Kendini nasıl buldun diyorum. İyi şarkı söylüyorsunuz. Hepiniz iyi şarkı söylüyorsunuz ve artık şunun öteye gidemiyoruz. Çok güzel söyledin 9. Çok güzel söyledin 10. Ama 16 haftadır da bu sahneye çıkıyorsunuz yahu. Mesela ben seni hiç merak etmiyorum. Haftaya ne yapacaksın diye. Anladın mı? Dert o. Hiç ben seni merak çıkacaksın gene güzel söyledin, çok güzel bastın. Konsertist bir edayla Ama okuyor. ben seni merak etmiyorum. Ama Seni merak sahne etmem için bir başka sebep bir şey. yok. Beni artık buna ikna etmeniz lazım. Tamam iyi şarkı söylüyorsunuz. Konservatuar sınavını geçtiniz, tebrik ederiz. So what? Daha Ben sonra- elimden sonra geleni ne? yapmaya çalışıyorum burada en iyi şekilde. Yani size belki öyle geliyordur, bilmiyorum ama. Hayır hayır, musiki açısından bakınız. İfadelerine lütfen dikkat ediniz. Musiki açısından artık eleştirilemez. Zaten öyle bir okuldasınız ki o okulun çatısı altından bulunmak dahi bir şeyleri %50 başarıyı elde etmek, yani bir yerlere gelebilmek, musiki adına ama bilgi manasında söylüyorum. Fakat burada görsel bir sanat var, olacak. Yani bir star yaratılacak. Değil mi efendim? Bu bir şarkı yarışması değil. Onun bir ötesinde. star onun ötesinde. Onun için diyor ki Heyet-i Umumiye'nin değerli azası, siz okuyorsunuz. Sizin gibi diğerleri de çok güzel okuyorlar. Zaten okuyanları seçmiştik. Kaldı ki burada best of gibi En iyi okuyan- enler var. Evet. Onların içinden bir tanesi yok, o enlerden. Onu karıştırmıyorum tabii. Bir iki tanesi yok. Evet. Yani bazıları sen geliyor. iki deme, neden iki? Diğer birincilerimiz de yok burada yani Hadi sus. mesela. Beni yanlışımı çıkar. Bir tanesi yok. Peki sizin bir taneniz. Bir tanesi. Tamam. Peki, şimdi çok düzgün okuyorsunuz ama sahnede son derece durgunsunuz. Yani sahnenin her yerini kullanmıyorsunuz ve gerektirdiği şekilde sahnenin gereksinimleri 5-5'lik yerine getirilmiyor mu demek istiyorsunuz? Ya tamam ben Ben mi artık yanlış anladım? burada yani bu bölümde yarışan arkadaşların hiçbirisinin sesine ya da yorumuna hiçbir şey diyemem. Artık 16 haftadır, öteki 24 haftadır, kim bilmem kaç haftadır. Zaten burada çıkıyor, şarkı söylüyor ve siz iyi olduğunuz için zaten buradasınız. Artık ama bir adım daha öteye gitmek gerekmez mi? Doğru, haklısınız. Yani Şimdi tamam, çok güzel starların ses bastı. içinde en mesela sahneyi az kullananı budur. Sağdaki. Ebru Gündeş. Evet. Çok az kullanır. Yalnız okur. Öyle gösteriş, fazla sahneyi kullanması falan yok. Belki ama o açıdandır. Bir uyum hayır hayır sağlar. hayır, öyle değil. Bak ama nereye bağlayacağım? En az kullananı odur. Evet. Efendim okur. Yalnız okur. Efendim fakat o bile gerektiği yerde eliyle koluyla iki adım öne veya 3 adım bir şey yani muhakkak ki yapar. Hani starlık bunu ister ki en az o kullanır. Hepsinin içerisinde. Yalnız okur o. Yani Yanlış kendinizi mıyım? Doğru. bize merak etmeniz Ama yine de lazım. kullanırsın Benim haftaya yani. seni televizyona açıp Olmaz, seyretmem için bir kullanılmaz. gerekçem olmalı. Gereken- Tamam yani. anladık, iyi okuyorsun. Niye haftaya da açıp aynı şarkıyı seyredeyim ki ben? Gerekçem yok. Peki Armağan'cığım bu düşünceler çok çok önemli gerçekten. Nasıl olsaydı daha tercih edersin? Bir örnek verebilir misin? Haftaya çalışsın mesela. Onu o bulacak. Ben her starın imaj maker'ı olamam. Bunu parayla yaparım. Versin parayı yapayım. Niye böyle bir şey yapayım? Onu o bulacak. Kaça olur Ebru Hanım da Armağancığım? kendisi buluyor. Armağan. Bülent Hanım da kendisi buluyor. Ne kadar olur? Bir Pahalı yardımcı gelir olalım arkadaşa. Utku'ya. Hallederiz o zaman. Ha, öyle Son mi? kaç olur yani? Bilmiyorum artık Ebru Hanım'ın 2 ekstra ücreti diyorum değil mi? Yandı o zaman ortalık. Ömrünce veremez o çocuk. Ömrü boyunca Yani ya Rabbi. bunu aslında seninle beraber bütün yarışmacılara söylüyorum. Bu çocuk Evet. öyle kaldı. Hepsinin sesi çok iyi çünkü. Ve Evet. konuşacak bir şey kalmıyor. Gidecek deniz kalmıyor. Pardon, bir şey söyleyebilir miyim? Geçen haftalarda da sizin sözünüzü dinledim.
bütün sahneyi dolaştım ve deli dana gibi neden dolaştınız dediniz bana. Çünkü dolaşmak var, dolaşmak var. Eğer çıkıp sahneye hakikaten deli dana gibi böyle dolaşırsan hakikaten deli dana gibi dolaşmış olursun. Hiçbir zaman öyle var, dolaşmadım dolaşmak yalnız. var yani. Ha. Bunu demiş miydik? Evet. Yok Ben siz demişimdir. demediniz. Ben demedim. Ama Olsun. bütün yarışmacılarda belki de şöyle bir şey var. Yanlış nota basacağım kaygısıyla çok oraya fixleniyorlar. Şarkı söylemiyor. Evet, çok oraya fixleniyorlar. Çünkü yanlış nota basınca burada dünyanın sonu gelmiş muamelesi yapıldığı için Ne demek istiyorsun sen be? oraya fixleniyorlar. Kısa bir boşluk oldu. Şimdi de bana saldırıyor. Oraya fixleniyorlar çünkü. Evet. Bu Ve kadar. bütün bir hafta çok eminim çalışıyorlar. Şimdi burada fa diyez basacaktım, olmadı si karardan girecektim. Olmadı do diyez basacaktım. Küçük mücennep bilmem ne diye. Başka hiçbir şey yok ondan sonra. Tamam işte okudular. İyi okuduklarını tescil ettiler. Artık bence bizim görevimiz onları başka bir alanda geliştirmek olmalı. Para istiyorsun. Para Söylüyoruz istemeden işte. söyle. Bir şey söyle çocuğa. Deli dana gibi dolaşma. Baston gibi durma. Baston iki. gibi durma 2. Bak mesela önün öyle ütüsüz, yarısı içeride, yarısı dışarıda gömleğini Sen çıkma. geçen hafta da mı kırmızı giymiştin? Hayır. Yok. Fuları vardı kırmızı. Bir şey vardı. Gel al. Değil mi? Buharlaştı çocuk çünkü hakikaten. Yazık. Peki. Armağan'cığım tamamız galiba. Tamam. Tamam. Teşekkürler Ebru Gündeş. Bakalım neler diyecek. Ya şimdi ne sürprizi yapacaksınız? Şu sürpriz ne? Tabii akla gitti. Hayır Aklın ne kaldı. oluyor benden niye habersiz sürpriz yapılıyor Var mı? ki? Ay Sinop. Ben de bilmiyorum. Gelin hanımefendi. Nereden Bir geldiniz? sürpriz varmış. Sinop'tan geldiler. Bir sürpriz Niye var. geldiniz ki Sinop'ta? Nereden Buyurun gelmişler? buyurun sahneye alalım Niye sizi. beklediniz beni? Hanımefendi duyamıyoruz sizi buyurun. Sahneye Bakalım alalım bir şey sizi. var Kim bir bu şey hanım? var. Ben de merak ediyorum. Bu hanım Gerçekten kim? bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Az sonra göreceğiz. Sen tanıyor musun hanımefendi? Kim bu hanım? Evet. Kim? Nilgün Hanım. Nilgün Hanım. Nilgün Hanım da senin Final gecesi sunuculuğumuzu yapmıştı Aa Sinop'ta. evet doğru. Yok canım aile işrafından değil. Sinop'un korkulacak sözcüsü bir şey olarak. Ben de heyecanlanmıştım. Korkma. Aileden Hoş biri geldiniz. zannettim. Buyurun. Nereden yetkili? Bu sunucu yetkili hoş mi olur? geldiniz. Öyle mi? Ana Ben çok katiyen merak gelemiyor ediyorum. yalnız. Nilgün Hanım ne diyecek? Sinop'tan Müzeyyen haberler kendini getirdi. kaldırıp gelemiyor. Ben de heyecanlandım şimdi. Bilmiyorum. Zaten bu akşamki Utku'nun heyecanı malum haliniz. Çünkü 3 hafta önce size... Malum halimiz değil bizim. Geçen Bilemiyoruz. hafta- Zat haliniz lütfedip beyan edeceksiniz. Tabii. O zaman malum halimiz olacak. Zaten onun için geldim efendim. Buyurun, Çünkü efendim. 3 hafta önce Sinop'ta bağlantı kurduğumuzda ben 6.000 kişi Ebru Hanım'ı istemeye geliyoruz. Çikolatamız, şekerimiz hazır, çiçeğimiz Ama 10 hazır bin kişi demiştik. İzmir'den istediler. Orayı biraz geçmeniz lazım. 6 bin kişi olmaz. Hayır, hayır. Daha kusura geçen bakma, hafta siz kendinizi konuşuyordunuz. kaldırıncaya kadar 10 bin kişiyle millet geliyor. Ancak 12 bin kişi olursa ne hala, yoksa veremem. Yok. Tamam onu da ayarlarız. Onu çünkü... ayarla. Sen ayarlayıncaya kadar İzmir 15 olacak. Yok ama bizim gerçekten Ne yok ayol? Çocuk bir- benim, ben de vermiyorum evladım. Zaten bu akşam bize bir heyecan düştü sizi böyle görünce. Neden? Gelin sanki sizmiş Ama hayatım gibi beni oldunuz gerçekten. 50 bin Ha, kişi buyurun. istedik. 50 bin kişiyle geldi kaynanam. Ah, Bakın biz buraya bu akşam 100 kişi geldik çünkü o tamam 100 kadarmış. kişi gel. Nerede? 5000 Kayınvalide nerede? Ben temsilen geldim biliyorsunuz. Neden rahatsız. kendini kaldıramıyor? Maalesef Rahatsız olduğu yolculuk için- yapamıyor. Öyle mi? Rahatsız Biliyoruz olduğu onu, için evet, evet. 5900 kişi de şu anda kapıda bekliyor. Artık Evet. inşallah başlarına bir iş gelmez. Polis o kadar çok kişi görünce Şimdi toplu kapıda göster. 5900 Evet, kişi. Zaten 100 kişi haliniz burada. bir, Bir şey 6000 olmaz. oluyor. Polis Cumhuriyet mitingi var zaten. Gökhan o 5900 kişiyi bir gösterelim mi? O hani kutlamalar varmış ya. Nerede Ebru Hanım'ı kutlama? nasıl istemeye Meeting, gelmişler. evet. Nerede? Onlar kapıda mı Bir hakikaten? ayol? gösterelim mi? Miting gösterisini koyacaklar. Evet. Gökhan'cığım. Buyurun. Bakın 5900 kişi şu anda nasıl istemeye gelmişler Ebru Gündeş'i görüyoruz Ben görüntüler. şuradan Canlı. bakayım. Oğlum, çekil canlı önümden. CNN Türk kameraları Hadi. gösterecek. Hem de. Hem de evet. Nerede? Bakar mısınız bakın. Şu anda Sinop'un ileri gelenleri adım adım buraya doğru geliyorlar. Yalan, Buraya doğru geliyor. Bakın yalan. işte Ah, ve ah, açıklama ah, ah. yapacaklar. Fenerbahçe. Evet. Tebrikler geliyor şeye. Sinop'un ileri gelenlerine. Tabii. Peki. Biz
biz istedik ki çiçek ve çikolata yeri de size Sinop'un özgü mantısıyla istemeye geldik. Aa, gerçekten. Evet. Mantı kısmına kadar biliyorum da istemeye geldiğinizi bilmiyordum. Mantı Hayır, gelsin, mantı. Şimdi geçen haftalar çünkü bu Gel, çok gündeme getirin mantıyı. geldiği için. Şöyle Hakikaten mantı. Bülent Hanım'la ben bir kameraya göstereyim. Şöyle kameraya doğru bir tut bakalım. Neli bu mantı? Biraz bilgi alabilir miyiz? Bu mantı yoğurtlu. Onu ben de görebiliyorum. Ama bir dakika. Ayrıca da hamurdan yapılmış değil mi? Ama bir Yoksa dakika. içinde kıyma baba. Bir dakika, Kıymanın izah içinde edebilir soğan var miyim? mı acaba? Sıçan dışı. Vardır efendim, vardır. Tabii. İki çeşit mantımız olur. Bir cevizlisi, bir de yoğurtlusu. Cevizli de mi var? Cevizlinin içine de evet keş koyarlar hatta bizim oraya özgüdür. Keş mi? Var mı? Alalım o mantıyı da. Aman tanrım nasıl duracağız Hay biz? gelin hanıma Aa, göster. kim diyecek duruyor? Of of Kim of. diyor Bu duracağız cevizli diye. mantı. Bakın, Bir bakın. dakika. Çatal, alayım, bıçak. Bir şey geliyor. Evet bir çatal bıçak gönderir misiniz lütfen? Ben dayanamam. Bu cevizlisi. İşte böyle güzeldir bizim mantımız. Elle yedirtir insana. Ama bu Daha biz güzel demedik hanımefendi. güzel. Dedin mi sen? Ben yemedim yemem. Soğuk. Ben yemem. Bu arada az önceki görüntüler Fenerbahçe'nin Sarımsaklı şampiyonluğunun Evet. görüntüleriydi. Kutlamaların Şaka görüntüleri. Bir yapıyorsun. kez daha, bir kez daha tebrik ediyoruz Sarımsaklı. Fenerbahçe. Efendim, Eder ki. efendim tebrik ediyorum. Nasıl alacağım Şampiyon ben? Bu oldunuz. arada Arkada devam ediyor kutlamalar. Orhan Baba'ya sarımsaklı da. mantıdan yedim. Bülent Hanım gecenin sonunu getiremeyecek sayemde. Eyvah sen yedin mi ondan sarımsak? Vallahi yedim. Ay. Sen Orhan benim Bey'e yerimde ver- ol. Kızım Ebru Hanım nasıl? Orhan Bey'e versene. Ve aç ağzını. Yok zaten Aç ağzını, şunu tren geliyor. hatırlatayım. En son sözü babalar söyler. Orhan aç ağzını. Ama ben Oo, korktum babadan teşekkür ederim. söylemeye. Ben bekliyorum. Sayın Gencebay ben korktum size söylemeye çünkü etik değil diyeceksiniz yine. Ama hakikaten etik değil aslında. Şimdi Armağan Armağan Bey de çatal dahil geliyor. oldu. Geliyor çatal. Aa, Armağan çok aç. Ama çok Acıkmış. güzel olur bizim mantımız. Bir de nokulumuz vardır. Çadır tiyatrosu gibi başımıza gelen. Bu daha güzel. Ben yemem bana vermeyin sakın. Hangisi daha güzel? Bu. Çok güzel. Biz Ben de çok istedik ki severim. efendim mantımızı tadın ve Sinop'a bekliyoruz. Biliyorsunuz Sayın Belediye Başkanımız da o gece sizi davet ettiler. Ah bilmez Sinop'umuza. miyiz? O belediye başkanı her haberde çıkıyor. Evet. Sağ olsun. Bütün ekibinizi Osman Tan sizin sağ nezdinizde olun. bütün ekibinizi Sinop'umuza bekliyoruz. Hele siz Sinop'umuza bir gelin ve hele de tersanemizin suyundan bir için bakayım Sinop'tan ayrılabiliyor musunuz? Doğrudur, doğrudur. Gerçekten öyle. Çok teşekkür Çok ediyoruz. teşekkür Bizim de ediyorum. sevgi ve teşekkür selamlarımızı, Çok sağ olun. saygılarımızı ileteceğim. lütfen efendim şahsınızda iletirseniz mütehassıs Memnuniyetle, oluruz. memnuniyetle hepinize çok teşekkür Bizatihi ediyoruz. herkese, Afiyet olsun. herkese. Sinop'a da bekliyoruz hepinizi. Sonsuz sevgi ve selamlar. Bunu da yapanların Saygılar, ellerine sağ olun. sağlık. Çok sağ olun efendim. Benim de bir teşekkür ediyoruz Nilgün arkadaşım Hanım. var. Teşekkürler. Çok sağ olun. Osman Bizim- da yörelerimiz, türkülerimiz programı gibi oldu. Vallahi öyle oldu. Efendim, bir tane daha mı sürpriz var? Ebru Hanım'a bir şey daha var. Sinop'tan O gelinlik. Tamam. Gelinlik Şimdi, mi? Aa, Ne ayakkabı o? geldi. Aa, Ebru Hanım'a gelin ayakkabısı, gelinlik ayakkabısı. Cinderella. Cinderella. Bu arada Ama Cantare, gece 12'yi cantare. geçince kabak olup sinirleniyor ona göre. Ha? Gece 12'yi geçince kabak olup sinirleniyor ona Evet göre. ondan sonra yok oluyor Yok değil oluyor. mi? Tabii. bu arada sevgili izleyiciler ben yapımcısıyım bu programın ama jüri üyelerimizi ne kadar aç bıraktığımızı anlıyorum. Hepsi böyle mantıya, böyle balıklama. Ben. Afiyet olsun. Ki Sevim Hanım börek getirdi. O süper böreklerinden yaptı getirdi Mantıyı biliyordum ama bu sürprizi bilmiyordum. Bilmiyor musun? ve Bu da mı Sinop'tan geldi? Sinop'tan Bak, ayağını çıkar. ayakkabılar Bu da da Sinop geldi. ayakkabısı. soyun. herhalde. Bir taraftan ayakkabı giyip bir taraftan Sinop'un meşhur Aa, çok ayakkabısı. kız gidiyor ya. Sağ ya. Oğlum sen sağ solu Eğer bilmiyor ayakkabı musun? olursa Neden prenses bilmiyorsun? ben. Olmazsa prenses sen. Aa. Ayakkabı oldu olmadı yandın. Evet. Muya'nın ayakkabılarıymış değil mi? Öyle yanlış bilgi olmasın. Heh, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tam mı? Büyük. Bakayım. Büyük. Bakayım ben bana eteğini Büyük. kaldı. Büyük ayol. Büyük. Olmadı. Yok. Büyük. Olmadı. Büyük. Mantıya Hayır, hayır devam. değil, değil. Büyük mantıya devam. Mantı. Nine. Mantıya devam. Büyük. Ayakkabı. Peki bu arada Evet. artık bu kadar mantıdan, ayakkabıdan sonra Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Mersi. Çok kibarsınız. Çok teşekkür ederim. kısacık hemen Yok hayır. Çok teşekkürler. çok teşekkürler Sinop'a.
yorumlarınızı alacağız. Artık neler söyleyeceksiniz bu kadar mantıdan ve ayakkabıdan sonra merak ediyorum. Hiç yani o tür böyle jestler beni etkilemez. Öyle bir şey yok tabii ki. Cinderella. Evet çok Cinderella'yım. Mantıya Aynen Cinderella. Armağan'a katılıyorum. Of ne espri yaptım. Evet. Kaçırdınız. Mantıyı sindir ella. Ay öf. Korkunç korkunç ama korkunç. Korkunç. Yemem lazım o yüzden bu hale geldim. Evet. Hakikaten Armağan'ın söylediği şey çok doğru. Çok güzel şarkı söylüyorlar. Ama Gerisi ama, yani. ama var mı? Nerede? Yani gerisini Efendim? görmemiz Nerede? lazım artık. Ne nerede? Sahneyi Ne seyrettirecek kullanmıyor diyor bana? işte. Artık gerisini görmemiz lazım. Ne seyrettirecek? Şarkı söylüyor. Utanmıyorsun bir de elinde çatal. Ay, Bir taraftan Osman, mantısını ay, da Allah yiyorsun aşkına, yani. gel. Böyle bir şey olmaz. Gel. Ver. Harika vallahi. Yani aynı kanadayım. Çok iyi söylüyorlar. Ama bize albenilerini gösterecek neleri var? Artık bunu görmeliyiz. Niçin onlar star olacaklar? Star olabilecek özellikleri var mı? Ne yapmaları gerekiyor? Önümüzdeki hafta görürüz. Ya ben yine aynı şekilde Utku'nun ceketinin düğmesini açmasından adımına kadar ne yapacağını biliyorum. Ben bunu bilmek istemiyorum. Beni bir şaşırtması şaşırmıyoruz. lazım. Çocuk daha ne yapsın? Ayakkabı, mantı şaşırmadınız mı yani siz bunların Ay canım hiçbirine? bunlar yokken de şarkı söylemek canım. Zaten şimdi ben başka bir yarışmacı olsam kıyameti kopartmıştım. Gerçekten. Tabii. Ya onlar da getirsin. Tabii onlar mesela Edirne'den ciğerci getirse sahneye kursa biz onu yesek filan. Hani o boyuta geleceğiz. Sen galiba istek ciğer Yok. şey yapıyorsun, sipariş veriyorsun burada. Ha, Edirne'ye. bilmiyorum. Belli oldu. Şimdi bir şeyi söylemeden duramıyorum. Buyurun Orhan İzliyorum da. Çok eskiden olsaydı böyle olmazdı. Ne olurdu? Başka türlü olurdu. Böyle kız alışverişi böyle kolay olmazmış. Zaten daha vermedik kızı. Yok zaten etik ahlaka uyacağız ondan sonra da Ya o bana ayrı da konu. kimse fikrimi söylediğim- sormuyor gider misin Yok diye. en son sözü baba Orhan Baba yani pardon ben Siz söyleyeyim. Ben- söyleyeceksiniz, benim evet, olduğu tabii, için. tabii. Evet. Şimdi daha evvel olsa böyle olmazdı diyorum. Çünkü daha evvel olsa nasıl olurdu? Olurmuş. Bir kere o erkek talip olan erkek talip olduğu hanımla o genç hanımla savaşacakmış. Savaş. Nasıl yani? Evet aynen bakın. Halbuki biz Aynen, ne diyoruz? kılıç. Halbuki biz savaşma, seviş deriz diyoruz. ama- Değişti bu işler artık. İnanın bakın size bir şey savaşacak. Kılıçta onu yenerse, o hanım ona Yenerim. yenilirse, Yenerim. ok yay kullanırken Ne kadar eskiden atacaklarmış. bu? Orhan Bey. Sonra söylerim. Okta da yenerim. Yani o kadar kolay olmadığını söylüyorum. Ok yay savaş yapacak, yarış yapacaklar ve onu yenerse. 3, ata ondan daha iyi binerse Biner. o zaman o hanımı almaya hak kazanıyormuş. Yani o kadar zormuş evvelce. Böyle mantığıyla ayakkabıyla olacak gibi değil Yani bu işler öyle yani. kolay. Şu anda kolay diye Çok düşünüyorum. Ama buradaki en büyük zorluk etik olması meselesidir. Buna da daha süre vardır. Onun için ben son sözü bu şekilde ifade edeyim. Ben Not kolay kolay vereceğiz da mi? kız vermem. Ama şu var ki Utku'yu çok seviyorum tabii. Ama vermem. Geleceğe dönük ümitlerimiz durabilir. 17'sinden sonra. Bir düşünürüz Orhan. Yine bir toplanırız beraberce bir gece. Sevenleri ayırmayalım. Bundan böyle benim Öteki vereceğim de notlar kendine Evet. düşünüyor tabii. şarkı Ne olur, ne söylemekle olmaz alakalı diye. notlar değildir. Sadece bundan böyle şuna bakarak not vereceğim. Gelecek hafta o insanı sahnede ne yapacağını merak ediyor muyum? Anlıyorum. Ben bir teklifte bulunabilir miyim? Bunu daha evvel Armağan Bey denemişti. Mutlaka bir şey yapmalıyız diyoruz ya. Amuda kalkarak şarkı söylemeyi denemeliyiz yahut öğretmeliyiz mesela. Ben yapabiliyorum. Armağan bunu gerçi Allah yapabildiğini aşkına böyle bir göster. şey olur mu Hayır, ya? tabii yani bu Yani- aslında Armağan Bey'in bu söylediği çok doğru, bir şey yani. Onu da Doğru değerlendireceğim söylüyor. diyor. O zaman puanlarınızı alabilirim şimdi. Ama bizim çocuklarımız genel olarak iyiler. Hep İyiler. her şey. Ama zaten Sahneyi- Orhan abi Bütün her şeyi Ben- değerlendirerek. şarkı vereceğiz. söylemelerine bir Musiki şey adına demiyorum ki. demiyoruz ama sahneyi kullanacaklar. Kullanmadıkları takdirde hakikaten bu not düşmeli. Başka türlü olmaz, Olmaz. yani. Çünkü bakınız 16 seans ve 16 seansta eğer ki bir şeyler olamadıysa, toparlanamadıysa yani o zaman demek ki sahne insanı bağışlayınız vezir de eder, rezil de eder. Yer yutar. Evet. Çok önemlidir. Sahnecilik çok önemlidir. Ama öğretmeliyiz o zaman. Bir şeyler yapmalıyız. Hemen bari. puanları Farklı. alalım. Ama bu Çünkü içten süremizi- gelen bir şeydir Süremizi yani. çok aştık. 9 verdi Ebru Gündeş. Orhan Bey, Bülent Hanım, Armağan Bey. Ben 10 veriyorum. 10 Orhan Gencebay'dan.
Efendim okuyuşu tabii bugün için okuyuşuna veriliyor ve onun için 10 veriyor. 10 Bülent Ersoy'dan Armağan'cığım. 7. 7 de Armağan Çağlayan'dan geldi. Toplam 36 puan Teşekkürler, yanılmıyorsam. Evet. Aday numaranı bir numaram hatırlatır 109. mısınız? 109 Utku'nun aday numarası. Eğer isterseniz siz de oylarınızı şu anda gönderebiliyorsunuz.